Сен бұдан былай шығыс сарайының қызметкері емес. Ертең сарайдан тайып тұратын бол. Сарай қызметкерінің сезімі ешкімді қызықтырмайды. Жолатпаса аулақ жүр. Мұрагер ханзада менің орнымды басуға әбден дайын. Мұрагер ханзаданы тақтан құлатуымыз керек. Ол патша болғанша ештеңеге алаңдамайтын болсын. Маған ықыласың ауымеді. Әлде менің ықыласым саған ауды ма? Күн мен ханзада бүгін Астана арнасында.